ta ahí. Uf, cómo sube. Sí, sí. Así que hay que correr ya. Cago en mi madre.